fern í hjálparsamtök á EFR-svæðinu leiða saman hesta sína fyrir jólin og bjóð upp á sameinlega jólaaðstoð hjálparstarfs kirkjunar, mæðrastis nefnd Akureyrar Rauðakrossin við Eyjafjörð og hjálparæðisherinn á Akureyri. Í hverju felst þessi aðstoð og hvers vegna fóruðu út í þetta samstarf? Við náttúrulega, það svona kannski samfélagið sem kallaði svolítið á að við færum að vinna meira saman. Því að það, við vorum náttúrulega eins og þessi fjögur hjálparsamtök öll að vinna svona að þessu sama máli en öll í sikkur hodninu eins og segjum á. Og fólk var kannski að koma á alla þessa staði. Og þannig að þessi umræða var komið svolítið svona inn í samfélagi bæði á meðal þessara stofnana og eins líka þeirra sem var styrkið þessar stofnanir. Hvort að mætti nú ekki kannski aðeins svona að fara að skoða sameiningu, gera þetta sameiginlega og geta þá jafnvel gert fleirum kleift að fá aðstoð og breyta svo kannski svolítið í þessari hefðbundnu svona matargjöf eins og hún hefur verið matur í poka og gera þetta á einhvern svona annan hátt. Þannig að hérna í, hvað erum við að segja, október í fyrra þá svona fórum við að byrja aðeins að hérna ræða pínu saman svona, vita hvernig hljóði var hvort í öðru og það var bara ákveðið að stökkva stað og svona bara 1, 2 og 3 með mjög stuttum fyrirvara og mjög stuttum jóla, þetta var mikil törn en þetta tókst og það tókst það vel að við ákveðum bara að hérna vinna að því að gera samning og við gerðum sem þess að samning til 3 ára að við myndum starfa saman í þessum málum sem að við köllum svo jóla aðstoð. Fólk, ef við ferð svona yfir ferlið kannski, að hérna fólk hefur samband og fær hjá okkur viðtalstíma, þar sem að fólk er bent á að sækja sér þær upplýsingar sem að við þurfum að fá, sem að ferst þá í svokvöldu staðgreiðslu yfirliti. Það er þetta nálgast annarkvart inn á sínu svæði hjá skatt.is eða bara hjá sýslumanni sem er nú einfalt líka. Og síðan mætir fólki í sinn viðtalstíma og ef allt er eins og á vera, ef menn standast þau skilyrði sem að hérna það þurfa að gera þá er aðstoðin í formi korta sem er útækta kort í verslunum hérna, samkaupsverslunum hérna á svæðinu okkar því að þetta er náttúrulega samstarf á öllu Eyjafjarðarsvæðinu frá Grenivík í austri og vestur til Siglufjarðar. Nú síðan höfum við líka hérna verið með pínu fataðastoð, það er þá sem sé Rauði krossin og hjálpræðiserinn sem eru dagstæðlega sinna því verkefni. Og svo hefur nú dottið inn svona eitt og annað sem að fyrirtæki hafa vilja láta hendi rakna. Og svo má kannski ekki gleyma því heldur að í samfélaginu hefur verið safnað jólapökkum eins og Glerártorgi og okkur hefur verið falið að útbýta þeim og þegar við reynda að koma víðar að, komið frá Grímsey og kannski víðar. Neyðin er töluverð hér í bænum eins og bara víða og á því þá á þessu svæði náttúrulega eins og víða annars staðar. Sko. Það er fólk svona, það á bara ekkit eftir síðar hluti mánaðins og margir hverjir eru bara búin með peningi sinni á fyrstu 2 dögum eftir útborgun og þá bara náttúrulega reynum við að aðstoða eins og hægt er og koma að þeim málum. Og þessi jólaaðstoð, hún er náttúrulega svona, hefur oft kannski verið túlkuð í því að gjöf gefur gjöf. Það er náttúrulega fyrirtæki og stofnanir að styrkja okkur og við gefum það áfram til þeirra sem minna með þessin í þjóðfélaginu svo að þeir geti þá haldið svona, já bara þokkaleg jól fyrir sig og sína. Tölfræðin sýndi okkur í fyrra að þetta voru mest einstæða mæður, jafnvel öryrkjar með 1 til 3 börn. Einstaklingar með þessi ellilífeyrisþegar sem eru kannski svona einstæðir, hafa ekki neitt nema ellilífeyrinn lítið sem engan lífeyrir annan. Að leigu á frjálsum markaði þetta fólk og það er sko bara launin þess að bætur fara í húsaleigu og bara það er ekkert afgangs. En svo við förum kannski aðeins yfir það, ef það er einhver úti að horfa og hérna, þarf að aðstoða halda fyrir jólin, hvernig snýr maður sér? Já, við komum til með að auglýsa núna bara á næstu dögum. Það kemur hérna í dagskráni stór og góð auglýsing og vonandi bara í fleiri fjölmiðlum líka hér á svæðinu. Og við ætlum að byrja að vera með símasvörun og viðtöl 18. nóvember, mánudaginn 18. nóvember. Og símasvörun fer fram milli 11 og 13
á hérna, daginn þrjá daga vikunar, mánudag, þriðjudag og miðvikudag. Og sem sagt þessum greiðslukortum verður þú úthlutað í desember eða? Já, úthlutinu fer svo fram 11. til 13. desember. Já, og það verður auglýst svo líka alveg mjög vel og sér hvert fólki kemur svo þá í það. Og vonustum við nú til að hérna, við þurfum ekki að bjóða fólk upp á standi býðru þá. Við fáum vonandi betri stað til þess að vera, þannig að fólk mun ekki þurfum að standa í býðruð.